That's it, Brian? Yes. Saludos mi gente y bienvenidos a un nuevo vlog de Johnny Entertainment PR. En este video básicamente vamos a estar dando una vueltita con el RX7 para escuchar cómo suena con el disco grado, al bajar los cambios, al darle una aceleradita en la recta y todas esas cositas. Para que escuchen también la diferencia al correrlo con el calladito, como ahora mismo que está calladito, y cómo se escucha cuando tiene el disco grado abierto, que obviamente pues ya lo pusimos a funcionar con el beeper de acá adentro, que es mucho más fácil, ¿verdad? Como se debe, lo pusimos a funcionar como se debe, lo conectamos para darle uso como se supone. Todavía lo están escuchando suavecito. Está bueno mi gente, por eso mismo, porque ¿ves? Cuando no quieras alborotar pues simplemente lo cierras, y cuando quieras curarte, dar el pasecito o hacer ruido en X lugar que sea permitido, pues lo haces. Ahí claramente lo están escuchando cerrado. Tal como al nueva le dieron una vida tremenda a este carro. Vamos a escucharla ahora cuando abramos. Se escucha mucho más duro todavía, mucho eco. Sobre todo por el video de hoy, mi gente, ya saben que el Licorado se escucha tremendo. Cuando uno va corriendo, cuando va bajando cambios, de todo, ya ustedes saben, a disfrutarlo se ha dicho. Estén muy pendientes a Johnny Entertainment PR, van a ver unos cambios, nuevas adquisiciones.
se despeguen, mi gente. Hasta el próximo video. That's it, friend.